Hallelujah, praise the Lord. Aji bi kiman jon ami laga notun video di sabole ahi ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam etu janai di ase. Ami olop din khaudik nathaki kena etu video nabanai kena enika ahise. Hoile bi apni khan laga prarthana pra ami bi aji toh etu video ekta loi kena hoile bi ahibole para karne Isor ke thanks di kena apni khan kiman jon sai ase, welcome kuri kena loi ase. Khushi laga kotha ekta, ami etu message banabole moi laga mon di kotha kuri thaka karne ami ahi ase. Etu pra aji toh moi Isor aro manu ke thanksgiving etu dibole ahi ase. Etu pra apni khan sob pra kiman jon pra sai ase, skip nokuri kena sabi de koi kena etu janai di ase. Ami sobse age te Bible ekta enika puri ase. Etu toh 2 Corinthians chapter 9 aro 7 to 8 etu puri ase. Moi Nagamese laga Bible enika puri ase, 7 to 8. Aro apni khan ke lagi ase, Isor apni khan ke etu pra bi bishi dibole pare. Juntu koi kena apni khan niche te chulai kena bi dusra manu ke madad kuribole paribo. Pobitro kitab scripture koa nishina lagia manu khan ke tai ekdom khuli kena di, tai laga morom hodai hodai nimite thake. Isor laga kotha hunia khan sob ke Isor pra asis kuribi. Ami etu 2 Corinthians chapter 9 aro 7 pra loi kena moi etu Bible puri kena apni khan ke dikha ase. Yate koa toh kun khan pra nijor pra monjor hoa nishina dibi na, monjor nohoi kena nohoile nohoi, hoile bi monjor nohoi kena nohoi, nohoile toh ekdam jabardast enika bi nohoi, hoile bi kile koile Isor pra khushi pra dia, Isor pra khushi pra dia, etu khushi pra loi ase, enika koi. Aro 8 te koa toh apni khan sob toh available enika sob toh thaki ase, enika thakibole karne apni khan laga kam bhal toh sob manu ke enika openly kuri kena, bhag kuri kena dibole pari bole karne Isor pra apni khan ke nijor pra, nijor logote blessing kura etu ekdam free pra enika di ase koi kena etu Bible te etu likhi kena dikhi ase koi kena ami khan Nagamese Bible te likha aro moikhan laga kotha pra likha etu meaning toh eki ase hoile bi words toh kunba kunba jaga te enika alag alag ase hoile bi ami khan sob pra buji pabo koi kena etu janai di ase. Ami ki karne etu banai ase ena koile toh ami khan sob pra etu prithibi te thakia time te saman ki hoile bi lage aro sob toh ami khan laga hath te thakile bhal ase enika thake. Etu karne moi poila toh moi au kotha pra hi bhal pra etu au kotha pra hi puri kena 5 years enika khotom kurise aro etu piche te Phom laga kotha puribole bishi dikdar hoi thakise. Hikai hikai kena hi moi Phom laga kotha bi hikabole parise. Etu piche te ami Phom pra etu video bana piche te, etu video bana piche te moi Phom laga Bible pra Nagamese te translate kuribo koile toh bishi ulai aro bishi moi dikdar pai enika thakise. Etu pra moi Nagamese laga Bible ekta toh lagibo koi kena bikri kura jaga sob te ami bisarise. Manu khan ke moi bikri kura khan logote hudise, nai, khotom hoise, enika hi koi thakise. Hoile bi moi ekdin nohoile toh ekdin toh ami lobo lagibo koi kena Isor ke hi moi prarthana kuri thakise. Ami hodai din video banabole ase etu pra. Etu moi Bible toh, etu Nagamese laga Bible ekta toh moi bishi lagi ase. Isor, ami kuntu jaga te bisari ase, tate ami ke blessing kuribi na koi kena ena thakise. Etu time te Mrs Chonglem Khiamniungan manu ase, etu pra moi ke etu tai laga duita ase koi kena ami etu video bana time te dikdar pa dikhi kena ami ke etu free pra dise etu Bible. Old Testament, New Testament, etu sob toh Holy Bible ekta, etu Nagamese laga Bible ekta ami ke dise. Etu karne tai ke bi bishi thanks, Isor ke bi bishi thanks. Etu nishina ami khan laga life te koa toh etu eki logote thaka Christian manu, jati alag alag hoile bi aro state alag alag hoile bi, country alag alag hoile bi Isor laga manu khan eke logate morom bachi kuri kena thakibi koi kena ami khan ke etu ekdam Isor laga role dangor ekta toh etu koi kena ase. Etu jani kena tai pra enika bhal kam kura nimite tai ke bishi thanks di ase. Aro moi ketia etu Bible khulibo, tai laga family yat kuri ase. Isor pra tai ke blessing kura etu maiki chukri bacha etu bi alag country te jai kena tai missionary kam kuri ase. Etu pra ami khan sob pra tai laga family karne prarthana kuribo de koi kena, kuri dibo de koi kena, ami ke etu Bible dia karne bishi khushi. Tai laga family karne ami hodai yad kuri ase. Koa nishina Bible ketia khulibo etu time te takhan laga family yad kuri kena ami prarthana kuri di. Etu nishina apni khan pra bi prarthana kuri dibi de koi kena moi etu janai di ase. Aro bishi ase ami ke modot kura manu, takhan sob toh moi list ekta banai kena, diary ekta te likhi kena ami ke modot kura khan logote ami bishi thanks di ase. Aro etu shirt ekta, etu bi ami bishi khushi pa, didi ekta pra ami ke etu Mother's Day laga gift ekta enika dia laga ase. Etu aji lagai kena apni khan laga samai te ahi ase. Enika Isor laga naam te ami ke morom kuri kena kiman jun pra modot kuri ase, bishi khushi pa ase de koi kena moi etu janai di ase. Etu nishina ekdam jabardast nohoi, hoile bi nijor ke ki thaki ase etu toh apni khan pra enika Christian manu nijor laga didi bhoni, nijor laga satini khan, sati bhai khan logote enika bhag kuri kena thakibi koi kena Isor pra ami khan ke morom thikai dibole laga etu Bible chapter khan ke enika koi kena ase. Proverbs chapter 11:25 te ketia ami khan pra sabo, tate enika likhi kena ase. Manu khan ke dia manu pra toh, manu toh hodai thaki enika koi. Sob toh available enika thaki enika koi. Kun khan pra manu ke pani ek cup hoile bi di ase, tai logote etu wapas dibo. Aro kun pra khabole nohoile kiba saman ekta enika lukai kena rakhi ase, tai logote manu khan sob pra hansai di enika koi. Aro tai ke curse kuri. Hoile bi manu ke bikri kuri dia manu logote toh blessing pra enika, blessing pra pon kuri kena enika thaki enika koi. Etu karne ami aji duita saman hi ami dikhai di ase. Etu Bible aro moi lagai kena thaka etu shirt, etu moi bishi mon morom kuri kena thakia laga saman enika moi ke gift dia karne Isor ke aro tai duijun ke aro moi laga satini kokai bhai khan aro uncle aunty khan kiman jun pra ami ke modot kuri ase, takhan nimite sob nimite prarthana kuri ase. Etu Bible te koa nishina apni khan hodai nathaki enika eko nathakibo. Isor pra Bible te koa nishina pani, water, boil water ek cup hoile bi kun khan pra manu ke di ase, takhan ke etu wapas dibo enika koi kena ase. Etu toh apni khan ke etu moi wapas dibole eko nathakile bi Isor pra apni khan ke wapas dibo de koi kena etu janai di ase. Aro second te kun khan pra enika thaki kena manu ke share nokuri, apni khan bi etu experience ekta ami khan sob pra kuribole karne koi ase. Yate koa toh khua loa hoile bi manu osor te thaka khan logote share nokuri, nohoile saman khan share nokuri, enika nijor laga neighbor khan, nijor laga sati, nijor laga kokai bhai khan, nijor laga alag jati khan hoile bi, nijor laga manu hoile bi enika share nokuri kena lukai kena thaki ase, etu khan logote toh curse ahe enika koi. Etu toh manu pra thiki thiki kena nai, thiki thiki kena nadia khan logote etu curse ahi ase enika koi. Etu pra kun khan pra enika mon khushi pra manu khan ke ene free pra nadile bi lagia khan logote poisa loan kuri dia, nohoile lagia khan logote saman bikri kuri dia, etu khan logote toh blessing pra etu khan khushi, kinia khan loa khan khushi pa pra takhan logote toh blessing pra enika hodai pon kuri kena enika thaki koi. Etu pra ami khan sob etu hodai blessing thaka etu lagi ase. Ami khan sob pra etu lagibole karne toh manu ke share kuribole etu naparibo de koi kena etu janai di ase. Aro Luke chapter 6 aro 38 te dibi aro etu apni khan logote wapas dibo. Bhal pra ojon kuri kena na, bhal pra ojon kuri kena, dabai kena, aro enika hilai kena, etu bhal pra ojon kuri kena, aro overflow kuri kena manu ke dibi. Ena apni kinika di ase, etu cup nohoile etu daba, etu nishina hi apni khan ke aro enika wapas dibo, enika koi. Etu karne ami khan laga life te Isor ke hoile bi, manu ke hoile bi, enika etia time te bimar manu, cancer bimar, aro etu accident kura, kisim kisim dukh dikdar te thaka khan nimite charity bana ase. Thaka khan para toh etu 1 toka para loi kena apni kiman pari ase, iman dia toh, takhan para toh eko wapas nidibo. Hoile bi Isor para ami khan ke etu Isor laga hath para blessing toh ami khan ke wapas dibo, enika koa laga ekta ase. Etu karne ami khan sob para etu naparibo. Aro Philippians chapter 4:10 te ketia ami khan para sabo, tate Paul missionary tai para bi etu gift khan dia, aro tai ke madad kura, tai dukh time te, tai bimar hua time te, tai jail te thaka time te, enika dukh dia, dukh thaka time te tai ke madad kura, etu khan nimite thanks dia laga likhi kena ami khan dikhi ase. Etu ami ke kiman jun para na, Philippians chapter 4:10 te. Etia last time te ami nimite apni khan para enika alert kuri kena na, tai toh kinika ase na, tai toh ki para napungji kena ase na koi kena na, enika bhabna kuri kena, ekdam enika alert kuri kena thakia karne moi Isor laga naam te bishi khushi pai ase, enika koi kena ase. Hosa moi apni khan ke, moi nimite apni khan enika thakia toh ami jani ase. Hoile bi moi etu nimite khushi ani dibole, nohoile khushi ase enika kobole time toh pa nai enika koi ase. Kile mane tai dukh dikdar te thakise, etu karne tai time pa nai enika koa toh etu karne koa ase. Etu para ami khan sob laga life te dukh dikdar khan para kiman madad kuri kena ase, etu khan para napauri dibo lage. Moi etu, moi puria time te, moi hodai ami laga testimony koi, bacha time para moi dukh kuri kena aha time te kiman jun para etu 5 tinga suka etu dia para aro kom bhat chawal etu 1 cup, 1 kg dia aro kuchu khan dia, nohoile kiba ekta moi nimite gift ekta bandi kena dia aro poisa 10 toka para loi kena kiman para moi ke madad kurise, etu sob toh moi diary ke likhi kena ase. Etu khan sob nimite ami pray kure. Aro takhan log kura time te ami bi para tak toh etu nishina ami bi madad kuribole koshish kure. Etu karne ami khan laga life te apni dukh dikdar time te madad kuri dia, etu toh ketia bi napauribo lage. Ami khan bi hodai takhan yaad kuri kena prarthana kuri dibo lage. Etu para ami khan sob para ekjon ekjon logote enika bhal kam kura toh ketia bi naharabo. Isor para ami khan laga kam bhal toh jani kena tai laga kitab te bi ami diary maintain kura nishina ami khan laga kiman bhal kam kurise, etu toh Isor laga diary te, Isor laga kitab te tai bi likhi kena thakibo. Ek din apni mori kena ja time te, apni etu prithibi te thaka bimar manu khan logote madad kuri dia, dukhia manu khan logote madad kuri dia, aro mura kanda jaga te madad kura, ghor juli ja time te madad kura, pani landslide hoi kena madad kura, etu sob toh Isor para record kuri kena apni nimite bhal ghor ekta banai kena thakibo. Etu karne ami khan sob para bhal kam kuribole alsi nokoribo de koi kena moi etu janai di ase. Ami aji etu video bana time te pani toh bishi puri ase, apni khan para hunibo na nai, hoile bi moi etu khata para moi khushi pa laga main etu Bible etu pa karne ami bishi khushi pa ase. Kuribole toh etu ami khan para koa Nagamese aro yate likha toh bishi alag ase, hoile bi moi eni kuribole koshish kuri ase. Apni khan sob para etu ami ki koi ase, etu toh Bible chapter hi mistake nohoile toh ami khan laga kitab te sai kena hodai din ami khan Bible puria laga time hobo de koi kena etu janai di ase. Kiman jun para hunise apni khan sob ke Isor para asis kuribi aro huni kena hi narakhibi. Ami khan sob etia toh apni kiman umor hoise, iman umor te bhal kam kiman kuribo etu hi bhabana kuri kena etu prithibi te Isor para saas loa khotom nohua tak toh kheti ja te madad kura, hajira para madad kura para loi kena, prarthana para madad kuri kena loi kena, saman khan, poisa khan, aro apni ki pari ase etu para dia toh Isor para ketia bi nahara laga jaga te logai kena thakibo. Etu karne bhal kam kuribole alsi nokoribo de koi kena etu janai di ase. Kiman jun para huni ase, ami khan sob para kam banai kena kuri kena jabo de koi kena moi etu Bible chapter khan olop di ase. Kiman jun para huni ase, ni nachari kena puribi de koi kena ami repeat bi etu koi di ase. Ami khan next video te log kuribo. Isor logote dibi koa laga kotha, Aro nohoile toh Isor logote mangibi, eneka moi continue kuri kena next video te ami khan log kuribo. Thank you. God bless you all.